Kolosete. Kolosete a lian 1. Pasian deihna hanga Khrist Jesu sawltakpi Paul le i sanggampa Timote in Kolosi a Khrist sungah a siangtho le a muanhuai sanggamte tungah, eite Pa Pasian tung pana hehpihna le lemna note tungah om ta hen. Note ading thu ka nget uh ciangin Pasian, eite Topa Jesu Khrist Pa tungah lungdam ka ko tawntung uh hi. Bang hang hiam cihleh Khrist Jesu sunga na upna uh le misiangte khempeuh na itna uh ka za zo uh hi. Tua upna le itna note adinga vantunga kikoihkholhsa tua lametna pana piang hi a, note tunga hong tung na zaksa uh tua lungdamna thu, thuman pen mah ahi hi. Tua lungdamna thu za-in Pasian hehpihna thutak khempeuh ah na theihtel ni uh a kipan note lakah a gah mah bangin leitung mun khempeuh ah hih lungdamna thu in gah gahin a khang semsem hi. Note in ka it uh ka naseppih uh, kote tanga Khrist nasem muanhuai Epafras tung panin na za uh a, amah in kha sunga note itna zong kote hong hilh hi. Hih thu hangin note thu ka zak ni uh a kipan note ading khalam pilna le theihtelna khempeuh tungtawna ama deih bang theihna tawh note hong dimsak nadingin Pasian tungah thunget ka tawp kei uh hi. Hih banga ka thunget uh Topa adingin note a man nei-in nungta a, lam khempeuh ah amah lungkimsakin na hoih khempeuh ah gah na gah ding uh, Pasian theihna lamah na khan ding uh le a lianpi sikdona le lungduaina lungnuamtaka ama thahatna minthang tawh kituaka vangliatna khempeuh tawh na thakhauh nading uh ahi hi. Khuavak gama misiangte tawh goluah khawm dingin note hong cingsakpa tungah lungdamna ka ko uh hi. Ahang in amah in khuamial ukna gam pan eite hong hukhia-in a it a Tapa gam sung hong tun zo a, eite in ama sungah tatkhiatna le mawhnate maisakna i ngah hi. Amah a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak nate khempeuh tunga a suak masa pen ahi hi. Ahang in na khempeuh ama piansak hi a, vantung le leitunga om nate, muh theih le muh theih lohte, kumpi tokhomte ahi zongin, vangliatna ahi zongin, ukte ahi zongin, thuneite ahi zongin, na khempeuh amah in ama adingin a piansak ahi hi. Na khempeuh a om ma-in amah om a, ama sungah na khempeuh a kizomkhawm hi. Amah tua pumpi pawlpi lutang ahi hi. Na khempeuh ah amah a tungnung pen ahih theih nadingin amah a kipat cilna le misite pana suak masa pen ahi hi. Ahang in ama sungah Pasian kicinna teng a om nading, singlamteh tunga luang sisan tungtawnin kilemna piangsakin, leitunga om nate hitaleh, vantunga om nate hitaleh, na khempeuh ama tungtawnin amah tawh a kilemkiksakna in Pasian lungkimna ahi hi. Khatvei lai-in Pasian kiang panin gamdang mi na hi uh a, na gitloh gamtatnate uh hangin lungsima galte na hi uh hi. Ahi hangin tu-in kawkbanna om loin mawhsakna panin suakta a, ama muhna ah a siangtho a hong piak theih nadingin Khrist in note ama pumpi-a sihna tawh hong kilemkiksak zo hi. Tua pen lungdamna thu pana piangkhia lametna pan kihei lo a, kiptakin kilam a, note upna ah na omsuak uh leh cihna ahi hi. Hih lungdamna thu vannuai-a nungta khempeuh tungah a kitangko na zaksa uh hi a, keimah Paul tua lungdamna thu nasempa ka suak zo hi. Tu-in note adingin ka thuakna ah ka lungnuam a, Khrist thuaknate tawh kisai-a pawlpi ahi ama pumpi hanga a sam lai thuaknate ka ci le sa-in ka hu dim hi. Pasian thu a kicingtakin note tungah kong piak nadingin Pasian hong sawlna hangin nasempa ka suak hi. Tua thuthuk a khang a khang khang hunte ah a kiselcip hi a, ahi hangin tu-in misiangte tungah hong kipholak ta hi. Pasian in a minthang hih thuthuk hauhnate Gentile-te lak amau kianga a theisak dinga hong teel ahi hi. Note sunga om Khrist pen tua thuthuk a minthang lametna ahi hi. Mi khempeuh Khrist sunga a kicingkima ka piak theih nadingun mi khempeuh tungah pilna namkim tawh tai hilhin hilhin amah ka tangko uh hi. Tua ngimin kei sunga vangliantaka a sem ama thahatna khempeuh tawh pang tentanin a na ka sem hi. Kolosete a lian 2. No ading le Laodicea a omte ading le ka mel hong mu ngei nai lote adingin bang zahtakin nasem ka hi hiam cih na theih ding uh ka deih hi. Ka deihna in amaute lung sungah kihanthawnin itna ah kigawm a, hauhna kicing theihtelna bukim neihin Pasian thuthuk tua Khrist a theih theih nading uh ahi hi. Ama sungah pilna le theihna gote khempeuh a kisel hi. Kuamah in note paulam nei-a kamsiam thu tawh hong khem zawh loh nadingin hih thute kong gen hi. Tua hi-a note tawh ka pumpi a omkhawm loh hangin note tawh kha-in ka omkhawm a, Khrist sunga na upna uh a kipzia le hoihtaka na nuntakzia uh ka muh manin ka nuam hi. Tua ahih ciangin Khrist Jesu Topa a na sansa bang tektek un ama sungah nungta suakin, note hong kihilh bangin ama sungah zungkha-in, kilamin, upna ah thakhauhin om unla, lungdamna tawh kidimlet tawntung un. Khrist tunga kingak sangin mihingte tang ngeinate tung le hih leitung thubulte tunga kinga a, a hawmpi le a khem thei thugui zuihna tungtawnin kuamah in sala hong mat loh nadingun kikem un. Ahang in Khrist sunga Pasian hihna bucing pumpi nei-in a vekpi-in om a, vangliatna le thuneihna khempeuh tunga lutang ahi pa Khrist sungah kicinna note hong kipia hi. Note zong mawhdim pianngei suahkhia-in ama sungah vunat na hi uh a, mihing khuta at hi lo Khrist hong at vunatsa na hi uh hi. Baptisna sungah amah tawh na kivuikhawm uh a, amah misi pana a thosak Pasian vangliatna ah upna tungtawnin amah tawh na thokhawm zo uh hi. Note na mawhna uh le na mawhdim pianngei vunat lohna sung uhah na sih laitakun Pasian in note Khrist tawh hong nungta khawmsak hi. Amah in i mawhnate khempeuh hong maisak a, eite langa pang, eite hong do, a kigelhsa ngeina bucing le a zuih ding ngeinate phiat a, singlamteh ah kilhin a lakhia mang hi. A vangliatnate le a thuneihnate suahkhiatsakin singlamteh tawh tuate tungah gualzo a, amah in tuate mipi muhnop a suaksak hi. Tua ahih manin an nek tuidawn ahi a, biakna pawikham ni, khadet pawi ahih keh Sabbath ni tawh kisai-in note tungah kuamah thu na khensak kei un. Hihte in hong tung ding nate lim ahi hi. A taktak pen ahih leh Khrist sungah a om hi. Kiniamkhiatna maan lo le vansawltakte biakna a pakta mi khatpeuh tua pahtak man ngah zo lo dingin kibawlsak kei un. Tua bang mite in a muhsa uh thute a neng a tawngin gen a, ama khamilo lungsim in thadah ngaihsutnate tawh amah a kisatheisak hi. Amah in sazang le thagui-in vak a, kizomkhawmsakin Pasian in a khansak banga a khang pumpi buppi pan lutang tawh a kizopna pa a mansuah hi. Note in hih leitunga ngeina bulpite Khrist tawh na sihsan nungsangun, bang hangin hih leitung a ahi lai banga hih ngeinate, len kei in, ciam kei in, lawng kei in a cihte nuai-a kipia lai na hi uh hiam? Hihte khempeuh zatna tawh leitung mite thupiakte le hilhnate kibulphuh ahih manin a kisiakhen dinga laitansa ahi hi. Tua bang ngeinate, amau bawltawm biakna, amau kiniamkhiatna maan lo, pumpi bawlsiatnate, pilna takpi tawh kibang napi, ci le sa deihluatna a bualna kham nadingin kimanna taktak a nei kei hi. Kolosete a lian 3. Tua ahih ciangin note Khrist tawh thokhawm khin na hih nungsangun Pasian taklama a om Khrist tutna mun tunglam nate ah na lungsim uh na nga un. Na lungsimte uh leitung nate ahi lo, tunglam nate tungah na nga un. Ahang in note na si zo uh a, tu-in na nuntakna uh Khrist tawh Pasian sungah a kisel zo hi. Note nuntakna ahi Khrist hong kilat ciangin note zong ama minthanna tawh na kilangkhawm ding uh hi. Tua ahih manin na leitung pian ngei uh ahi numei pasal paktatna, siangtho lohna, kilunggulh luatna, gitlohnate le milim biakna ahi huaihamna na sisak un. Hihte hangin Pasian thangpaihna hong tung ding hi. Khatvei lai-in hih bang nuntakna tawh na nungta uh hi. Ahi hangin tu-in ahih leh tua nate khempeuh, hehna, ngonghehna, etsatna, gendaihatna le a kihhuai kampau na muk panun na paikhia pelmawh un. Na milui hinna uh le na gamtatna teng uh na suahkhiat khit nungsangun khat le khat na kikhem kei un. A piangsakpa lim sunin theihna lamah a kibawlthak mithak na silh un. Hih thu ah Greek mi, Jew mi, vunat, vunat lo, mi melmawl, Scythia mi, sila, sila lo a om kei hi. Ahi hangin Khrist na khempeuh hi-a, na khempeuh sungah a om hi. Tua ahih manin note, Pasian teelsa, a siangtho le a ithuai mi na hih bangun, no le no in kikhuatuahna, migitna, kiniamkhiatna, lungnemna le thuakzawhna na silh un. Khat le khat kilungnop lohna na neih uh ciangin kithuak zo un. Topa in note hong maisak bangin na kimaisak tek un. Hih a hoih pente khempeuh tungah tuate khempeuh kicingtakin khata henkhawm itna na silhthuah un. Pumkhat a suak dingin lemna ah hong sap nungsangin na lungtangte uh Khrist lemna na uksak un. Na lungdam un. Pilna khempeuh tawh note khat le khat kihilhin kithuhilh unla, na sung uhah lungdamna tawh phatna late, biakna late le khalam late Pasian tungah na sak kawmun na lungsim sung uhah Khrist thu na teengsak phitphet un. Tua ciangin na hih peuhpeuh uh thu in ahi a, sepna in ahi zongin Pa Pasian tungah ama tungtawnin lungdamna ko unla, Topa Jesu minin tuate na hih un. Zite aw, Topa sungah a kilawm bangin na pasalte uh tungah na ki-ap un. Pasalte aw, na zite uh it unla, amau tungah na ngongtat kei un. Tate aw, na khempeuh ah na nu na pate uh thu na mang un. Hih in Topa a lungkimsak hi. Pate aw, na tate uh hehsak kei un. Tua hi kei leh lungkia kha ding uh hi. Silate aw, na khempeuh ah na leitung pute uh thu na mang un. Amaute hong muh laitak le amau hong angvan nading deihna hi loin lungsim cihtakna le Topa zahtakna tawh na sem un. Na khat peuhpeuh na hih uh ciangin mihing nasem bang hi lo, Topa nasem bangin na lungsim khempeuh uh tawh sem un. Topa tung pan pahtak manin goluahna na ngah ding uh hi cih na thei uh hi. A na nasep uh Topa Khrist ahi hi. Khialhna a bawl mi peuhmah angvantuamna om loin a khialhna man kipia kik ding hi. Kolosete a lian 4. Pute aw, note in zong vantungah pu khat na neih lam uh phawk kawmin na nasemte uh a kilawm a kituakin vak un. Lungdamtak le kikem gige kawmin thunget na hahkat un. Tua ciangin sikkhai niang buna ka omna Khrist thuthukte ka tangko theih nadingin kote ading zong thu na ngetsak un. Ka tangko ding banga siangtaka ka tangko theih nadingin thu na ngetsak un. A pualam mite tungah na gamtat zia uh na pilvang un. Hun khempeuh a hoih penpenin zang un. Mi khatpeuh na dawn nading zia uh na theih nadingun mi tawh na kihona uhah hehpihna tawh kidim cisawhsa hi tawntung hen. Taikhikas in kei tunga thuthakte khempeuh hong gen ding hi. Amah i it sanggampa, nasem muanhuai le Topa sunga i naseppih khat ahi hi. Kote omzia na theih theih nadingun hong gen ding le na lungsim uh hong hanthawn thei dingin amah note kiangah kong sawl hi. Note lakah khat a muanhuai, i it sanggampa Onesimas tawh hong ton uh hi. Amaute in hih lai-a thupiang khempeuh hong gen ding uh hi. Barnabas tupa Mark hong hopih bangin ka thongkiatpih Aristarkas in zong hong hopih hi. A thu kong gen na zaksa uh ahi hi. Amah hong pai leh na muak un. Justus kici Jesu in zong hong hopih hi. Pasian gam a dinga ka naseppih Jew mi omsun hihte hi a, amaute kei kihehnepna ahi uh hi. Note lakah Khrist Jesu nasem khat ahi Epafras in hong hopih hi. Amah in note Pasian deihna khempeuh ah na dinkip nadingun, na picin nading uh le kitelcianna ciantak na neih nadingun nakpi-in thu a ngen den hi. Note ading le Laodicea le Hierapolis a omte adingin nakpi-in a sepna ka theihpih hi. I lawm it siavuanpa Luke le Demas in hong hopih uh hi. Laodicea a om sanggamte le Nympha le tua nu inn-a pawlpi na hopihsak un. Hih laikhak no kiangah a kisim khit ciangin Laodicea mite pawlpi ah zong na simsak unla, Laodicea pana laikhak zong na sim leuleu un. Arkhippas kiangah, "Topa sunga na ngahsa nasep zo siang in," ci-in na gen un. Keimah Paul in hih hopihna laite keima khut-a ka gelh ahi hi. Ka sikkhainiangte na phawk un. Note tawh hehpihna om ta hen.